Ñañaykuna, turaykuna, imaynallan kashankichis? Qhalillachu, allillanchu, waliqllachu? Kunan p'unchaymi sumaq takichata aparimushaykichis, llaqtay usuchata. Muy bien, queridos estudiantes, el día de hoy les he traído una hermosa canción. Wasi masillay de los bohemios del Cusco. Ustedes me van a ayudar, van a cantar después de mí, ¿ya? Muy bien. A ver, la canción dice así. Wasi masillay rikchari, wasi masillay sayari. Wasi masillay rikchari, wasi masillay sayari. Sapan mamaysi wañurushan, amayna kaychu waqaysiway. Sapan mamaysi wañurushan, amayna kaychu llakiysiway. Chisi tuta mosqoyllapis sapan mamaywan asisqani. Chisi tuta mosqoyllapis sapan mamaywan asisqani. Imaynallaraq viday kanqa, haykaynallaraq suertey kanqa. Imapitaq rikukuni, maynintataq puririsaq. Wasi masillay rikchari, wasi masillay sayari. Wasi masillay rikchari, wasi masillay sayari. Sapan mamaysi wañurushan, amayna kaychu waqaysiway. Sapan mamaysi wañurushan, amayna kaychu llakiysiway. Huk tuta mana pensay noqapa ch'usaq tukuyusaq. Huk tuta mana pensay noqapa ch'usaq tukuyusaq. Sichu runa tapusunki mayukunalla yachaninki. Sichu runa tapusunki qaqakunalla yachaninki. Añay, ñañay, turay. Gracias, queridos estudiantes. Así de hermoso son nuestras canciones creadas del Cusco, creadas para el mundo. Por eso, tú, cusqueño hermano mío, tienes que aprender estas hermosas canciones y aún más en nuestro runasimi, qheswasimi, nuestro quechua hermoso. ¿Queremos ver las letras? Claro que sí, lo vamos a ver en la plataforma junto con ustedes para que podamos cantar tú y yo. Y así aprenderemos a cantar más canciones y también lo vamos a traducir. ¿Qué significa Wasimasillay? Muy bien, acompáñenme para ver estas letras hermosas en castellano y en quechua. Kuna, turaykuna, imaynallan. Ya estamos aquí, preparados, listos para cantar Wasimasillay Taki, vecino mío. ¿Cuál va a ser el ejercicio de ustedes? Traducir la cancioncita a castellano aquí. ¿Ya? Primero vamos a cantar. Dice, Wasimasillay, Wasimasillay. Vecino mío, vecino mío. El vecino dice, responde, Pinkanki, ¿quién eres? Wasimasillay rikchari, wasimasillay sayari. Vecino mío, despierta, vecino mío, levántate. Ama hina kaychu waqaysiway, por favor, ayúdame a llorar. Sapan mamaysi wañuyta tukurushan. Mi linda madre está acabando de morir. Chaynachatan nishan, toda esta partecita el cantante hace su introducción, él habla, ¿no es cierto? Con su turachay, con su ayqichay en este caso, ¿ya? Muy bien, la cancioncita empieza ya desde aquí. Primero vamos a cantar para luego traducir. Ustedes empiecen a cantar después de mí. Wasimasillay rikchari, Wasimasillay sayariy. Wasimasillay rikchariy. Wasimasillay sayariy. Sapan mamaysi wañurushan, amayna kaychu waqaysiway. Sapan mamaysi wañurushan, amayna kaychu llakiysiway. Ch'isi tuta musquyniypis sapan mamaywan asisqani. Ch'isi tuta musquyniypis sapan mamaywan asisqani. Imaynallaraq viday kanqa, hayk'aynallaraq suertey kanqa. Imaynallaraq viday kanqa, hayk'aynallaraq suertey kanqa. Imapitaq rikukuni, maynintataq puririsaq. Wasimasillay rikchariy, wasimasillay sayariy. Wasimasillay rikchariy, wasimasillay sayariy. Sapan mamaysi wañurushan, amayna kaychu waqaysiway. Sapan mamaysi wañurushan, amayna kaychu llakiysiway. Huk tuta mana pinsay, ñuqapas ch'usaq tukuyusaq. Huk tuta mana pinsay, ñuqapas ch'usaq tukuyusaq. Sichus runa tapusunki, mayukunallan yachanninki. Sichus runa tapusunki, qaqakunallan yachanninki. Muy bien, ¿quién canta? Pin takin. Los bohemios del Cusco, nuestro Turachay, bohemios del Cusco. Muy bien. Después de haber cantado toda esta hermosa canción, ustedes tienen que traducir, ¿ya? Yo les voy a ayudar, pero ustedes tienen que escribir en castellano. ¿Qué cosa era wasimasillay? Vecino mío. Rikchariy, wasimas, vecino mío, despierta. Aquicito, ¿ya? Wasimasillay sayariy. Vecino mío, levántate. Kaychapi, ¿ya? ¿Qué cosita es kuti? Imachan kuti. Bis, dos veces. Ishkaykama. Taki te dice, ¿no es cierto? Canta dos veces. Muy bien. Sapan mamaysi wañurushan. Mi única madre está muriendo. Amahina kaychu waqaysiway. Por favor, ayúdame a llorar. Otra vez dice Sapan mamaysi wañurushan. Mi única madre está muriendo. Amahina kaychu llakiysiway. Ayúdame a sufrir. Así le está pidiendo a su querido vecino. Ch'isi tuta musquyllaypis anoche entre mis sueños. Sapan mamaywan asisqani, con mi madrecita reía. Con mi madrecita reía. Ankaychapi, ¿ah? Ankaychapi qillqankichis. Ankaychapi. Imaynallaraq viday kanqa, ¿cómo será mi vida? Ankaychapi. Hayk'aynallaraq suerte kanqa, ¿cómo será mi suerte? Imapitaq rikukuni, ¿en qué me habré visto? Maynintataq puririsaq, ¿por dónde caminaré? Así dedica esta hermosa canción. Ahí en Chaupi van a poner pause de la canción instrumental. Muy bien, Hukmanta qallarillasunchistaq. Otra vez dice, vecino mío, despierta. Vecino mío, levántate. Mi única madre está muriendo. Por favor, ayúdame a llorar. Mi única madre está muriendo. Ayúdame a sufrir. Muy bien. Iman kacharpariy. ¿Qué cosita es kacharpariy? Kacharpariy es fuga de la canción. Tukupuy. Ahora vamos a cantar, traducir el kacharpariy. Huk tuta mana pinsay, una noche impensable, noqapas ch'usaq tukuyusaq, yo también desapareceré. Sichus runa tapusunki, si la gente te pregunta por mí, mayukunallan yachan ninki, solo los ríos saben dirás. Sichus runa tapusunki, si la gente pregunta por mí, qaqakunallan yachan ninki, solo el roqueral sabe dirás. Muy bien. Kamaq, Bohemios del Cusco. Cantante, Bohemio del Cusco. Chhaynachallan, very easy, facilito, ñañay, turay, mana sasa. Estamos aprendiendo quechua, castellano, inglés, todo un poco. Muy bien. Ahí tienen las letras. Ya les he dictado la traducción. Kunanqa, tupananchiskama.